Ubuhansu bw'umuguzi. Ndizi TV. Ubuhansu bw'umuguzi. Miyamana na ndo mwancho muri Ndizi TV ni wacharagire chinsa isato cyabona mugarabekera ko kwegena waito na kwabere go kwegokya asoko bwatya emerobero yansi kutokatikane enseye moto kwariganya senche yabene imeye manyiji matatu chinsa isato namangeto ko warigane tu mwancho muri ya semesa ya itoye manye Jumatatu gati yabo omora iwense Daktari William Ruto ko lia irangana chikobaga ko sira Moroberio bubwaga chiwe chinyomba chirigoriri ke kobatara namuna bariki baito bamwana maya tunyare kobato kwariganiria mange kolende taka tikatonyora to kwariganitia senchira yobenge Bono njina wenda baga basacha uba agitesimia uba gotea namba kondise tubulemo bagatote namba kondise tubulemo nandi bane bagotea ne bakondise tubulemo ubulemangi bwensi Umusibati oyo mugokumya bunarachi komenya nabana baye magiga yo musacha oyo gosirio bugimase gotebekana mnani go bulemo bwenke yo buonirie Nia yetu ni kubadilisha hii Kibera. Hii Kibera itawacha kuwa slum, itakuwa estate. Umurai bwense ko bayinekeria bamenye ba Kibra go kinyo mochio yo kubatakana no murobero bwo gachwe chinyomba serigorira inse wajisajili wajiandikishe ili tuweze kujua kule wako na ile hali tuwatumie misaada. Abantu bari no bari mabweri sango go salbinism ko bori wa kweri kiyo wakonyeka kubatakana ne mirobero au yeserekari Ayo mnanda mango mwanchi muri yeto kwa na senchira bene litukumanya senchira ere yo wikira no gendera gotanyora sensemere ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital. Wetra YouTube Ndizi TV News website ya www.ndizitv.net chinga kiwigo toko batrana amonere sara momanye kweneka buna chibicha mulero cyago chira senchira yubikran eliana goro kujesfata Messi. Letrene Evelino Sero na baigo sa oyolia to batrana senseme imanyirira ningakoro kwa leader museto kwargani tobe to sanga amo wikomero. Toko ya chakae manye Jumatatu chinsa isato chebono bo tuko kurwa ase bunge ya nyaribali chache ni gobono ya mate mohegendrete kobage kuburia obwene bwabo bonyara kobo kwene kiwana boigo banyara koba kwebali baga libanyara koba kubeka emirobele mekiranu yoko mwenia omwanchobo uyo ogendrete koba gosomo bero agento kobo gutigara sengendu gwetania chiwiki ibere ebono Ani gago chamagega yabanto abawotebekana kugura uburemase enkeyo wesokena watana nigo babigete chibese ime choko ene kyabuna uburemo bonigo burobwabo bakondisete akoirera obotigara enke asengendu ko musacho yo asige kabono gokwana nigo omodisisi o kyogoro abakwene kibuna sensemo yabo nigo baretayare gokonya enkeyo asenchera baranyare kwene kibuna umubiro yobere gokwenwa asabolirie chi enkeyo gosabolirie abamatabo agotwara chingwana eyo kuigwana na gukora okukusana naho kukogendrete kwene kiwa omuliki oitodipo nasanya niganyara kobaga gusanga muna intero botura senchire weka Yamataye mukuru ase kenyero kyabo mobea kegotoke wodi abo baracho bagendete kuligyo boene bo mwana omwabo oyo bakagusira chikibere cyarire Maigajaje abantu nigo besokya komo kondisia obolemo engana yamateyo kana temanyeti mukoni na tusukumete sana ne familia ande sinyire muna banda muna ligendo iburo yashirete esimi gaje gatiko matukabere gakwesimi gatana kimba kondisete
tugochiko wabori atene yango yete ya jitega saini chora yango yetu to chora tango yete mikokwana yateona ki yango yete kakande ko teri de basaini reti awo te vita in for family members ndeta yole ngoro abantu bale ngoro na abantu basani no ba moteti ndi mutenenere oneka tweke go mugambia ga ichalinda ga turangiri brother ane akamutenye epario pamiti yuge ntongeronde de kokorage keigo akaire pario pamiti yo kerto como boli gabo tutemuna muroyo mndoda sirire tikenyura guchugo twa pario pamiti bono na batu kanitigo no mubirino tigate ko amocheri munere nchira ya botambe ni go babiri no mirubilio yoko mwene wikri vatandi mogeni kurende techieti goikirana saa 11 ngo korosho mugano nyagosira tuchigora na kyo sengo ikumwele togochia mo sachi echi musafichi kwa Grace Alexander Nyamonya Kenya ande na ki inde permit ndu simakosa makaro ona liana sabetega mambinga kanyabo kimambinga Grace ngamubone ki ende ngongole pale permit yo toro na kitoko kora tuchikurusia mobile ade ana ki otaraka na teni ya monyene tindiko ana na pale permit gusanga no mungino nyagosira ni ga kumetie goteani bakondise tubulemo obulemangi bwensi ono nje ngumiti na barata kubulemo batena mbarwite chibese nandi bagotea namba arwite chibese bona abana banene kusu baguchikoba njo monyene na kinguchikoba ga ono ntutu abangire chiwiki bere chiaitire ndu abangire na tokora matangae nandi wani pali upamiti nero yachire yabulire ekerero kiabo guchia sabarai na basamaria banyare ko basira eri banyare ko mwenia omwanchi obo inzo zote keto bokonyo bonene tokonye ke ono kurusho mongwano yu mocheli into barai ba minto batokonye kurusho murayo ninde mwemusio ito atokonya abu tubu ate no murayo to yonde sairi chanda na toli stonya toto bono ntu akieto gusaba omo MCA oito omo governor omo women lab no mo MP nyari bali chache ga kumotokonye egere tunyari kurusio mubere moche litonmoen bono ntu twabangitenga tomoeni Friday one pali opamitire nde kabura ntomoeneti bono igonda matanga agatene no ene chibes tuaetu chumuchango nkorengere ingachia erirenchi ayaigana rotwa omerana naro bunegita kia Ndizi TV maega yogokoromukia bwokoroto tamangana yaiga gurosi chabisi cha serikali. Naitwa Felicitas Dinda, Assistant County Commissioner Kiogoro Division. Kiogoro Division is where Kigati location lies. Niliweza kupata hii malalamishi kutoka kwa familia ya the deceased wakiallege kwamba wamenyimwa burial permit na the area assistant chief. Niliweza kuweka mkutano ya familia yote pamoja na the area chief and the assistant chief, na tukakaa chini tukaongelea hiyo maneno ya burial permit. Only after investigation we came to establish that the deceased died at Nyamira. Alikuwa anaishi kwa dada yake Nyamira, pali alikufa. Wakati alikufa ndio wakamleta kwa morgue hapa Krista Marian Hospital. Kulingana na sheria zile ziko kwa burial permit ni kwamba chief ama assistant chief ambaye anakava ile area, mtu aliweza kukufa, yeye ndiye anafaa apatiane burial permit. So we advised the family accordingly waende where the sister is married Nyamira, waende waandikiwe burial permit. Kwa hivyo ni kusema kwamba sisi tuko na we are ready to assist the family waweze kupata burial permit, but from the assistant chief where the deceased died. Inkuripotelia Ndizi TV kuri kenyoro kyabo mobea kegotoke wodi abo baracho mijibunge ya Nyalibali chache literane inkuru kwa Dipon Asanya Biamono muliki oito Dipon Asanya aba onchorelia anene bali bya sekta ya jua kali kurase kaunti ya Nyamira nigo besokirie na korokia ogoichana kwabo kubwatekana ne chinchira ebinto bigenda tukabigo kina amagori anene bibagutumia asobokoreri bwabo tambe kwa munega taseni kia Ndizi TV ni gobararire na gotebanga eyone sekta egendete kobage kwena nemeremo gochia asaba Kenya abange asaba na serikali berete koba kwirige tambo kero na korobia obokoreri anene amagori
ya ebinto ebyo biganiria sekta yo ukona Ndizi TV ni gomonchurudio yoyo mowe sekta ya jua kali memuchunya mira ime county ya Nyamira sirita Thomas Momanyi arurukubure ochase serikali kwenekya mnango sirera baunchurira wa jua kali anene ase ukubabwatokera chiloni usama kabesa yarabega kubakonya ase ukwegenderia sikiria ebinte binge byabere bigokunga amagori chinga kicho nigo Momanyi arurukubure ochasa baiburi kubaira abana babo kwenyorera amasomo usama igero ase chikosi chamaboko eliogwe konya ase amatukabusio gari nchirigo jadorosi bunalirikare igo toiranete nse ntubwati enchira tukunyora chibese tubikire chispea chiabeire iguru igo murario mintu nakinare goteba ngagaki chispea bakoni tigabayerie enchira aba baranyare kugura igora bono gitaerie riachire chiribunye na 500 itaeli wano muntu nsada ujikunyara na pigipigi ekubogorerie 100 na kitu arego sorore serikali nyindi ya nyara etokerie binte bibiko bigocha kurukinse jaisiko bya pigipigi ere tunyare korosi pigipigi eyerie gas egere banyare gusamba serigo ririgiya rie gas estime yeriwe egere tunyare konyora ga faida noye nagake kogora bono chitoken chinda sense moye estima nchirikoreta token ya 50 igo chikoreta 0.98 bono nturikonyora faida inde yonsi kaki igo tware gosorranga andonsi semototegererete serikali mwanje motokonye tonyore chibese motoloni toretere chioiri chiabeire iguru muntu tanyare kugura yebweka egere tunyare koneria abamuraba muna bono gachwa kari na kinko basorranga beka abana baino igo kogende university onyore diploma degree obo muntu monene kwetani kerina ende gwaga neti goetera kurwe form 4 bono iga swachu akari akamangana irangi nero togo akandu bwate machine gwaka omeika nere gwaka chirangi omwana tigaso ekosieria amanya munangaki irangi erie gwakwa munoko mix bakerangi erie rora kane koba ya igwananire ne kali erie bigibigi kusegari iga bantu baminto chikosie chine chiengenjo mono kwa sababu geragera umuntu akoreka kwa sababu chirangiye chibuno kwegera gwake gari waenda na gwaka ne chinyumba iga bana baminto swachikosie sambereri ebintu ebigo sambe emirango ne chidirisa emirango ne chidirisa nchikonye abamuraba bakore ebintu online kwa sababu kworoka ikintu kyasekere Tolegeria agenda tukaba korekana asa chinsemo imense ya Kenya nigo muraibwense Daktari William Ruto nereko bagakurie iranga na chikobaga kugendereria murobiri bwobwaga chigwe chinyumba cherigo riri ke asa chinsemo imeyense ya Kenya buna enchira eyemo yogosira obugima bwa bakenya nonyana boni gago keire anene emeremo hiyeneleko bage gotoka gochiaseka golikia basai abagenda takoba bagokora emeremo eyo ase chinyombe cyo chigendere ko bachikwaga chuniga yakora litwerero magega yo kurototo murobiri bwagachi wikinyombe cyo asensemo ya Kibreme County ya Nairobi Ruto nigabaga kulira yo chakogenderia obwagachi bwechinyomba na kwene kyabuna umuchi gose enseme yo ya Kibre yabereke okina kigima na gosiria amagacha mabego se slam sase abenekira bibe chinseme cyo ko babatoyereru asemerobere yo ya serikali na monokoboria abasaye kwene kyabuna nkwenyorera bare amabaga kubwatkana n'umurobere yo Nia yetu ni kubadilisha hii Kibera. Hii Kibera itawacha kuwa slum, itakuwa estate. Nyinyi mnanielewa jameni? Hii Kibera itabadilika kuwa slum, itakuwa estate. Na hii ndio mpango tumeweka hapa. Tunaelewana jameni? Mimi nauliza nyinyi vijana hapa Kibera, mko tayari ama mko tayari? Mko tayari? Phase 2 inaanza hapa hivi karibuni. 15,000 units will be starting here shortly. Ndio vijana wengi wapate ajira na tubadilishe Kibera badala ya kuwa slum iwe ni estate ambayo wananchi wanaweza kukaa. Tutawapatia nafasi ya kuwa home owners. Nyinyi mtakuwa wenyeji hapa. Tunaelewana jameni? Na mbali na hii mradi ambayo inaendelea hapa, tuko na mradi phase 2 ambayo itaanza ndani ya siku 90 hapa Kibera. Nyumba zingine tunafanyia evaluation 15,000
hapa kwenu hapa tunaanzisha project kama hii mara 2 ya hii ambayo iko hapa, nyumba 15,000, na tunahitaji vijana zaidi ya 15,000 wengine wakuje hapa Togoska mutenero mokonyi bumura ibwense Rigathi Gachagua asamagacho ayeyo bomenyo asensemo ya Karen me county ya Nairobi ni ganyara koba agutwara egeikaro negati yabarai akorwa sorogongorwa northeastern bigo abatenli bebenki ya World Bank se banyara koba baukwanira amanke gati yabo emeroberio hirachi koba yakonekiwa buna abamenyi bechinsemo echicha northeastern banyara koba wikiranirwa amo namagendere serikali ya Kenya Kwanza. Okona chinga kechio Gachagua ni gateba buna serikali abekire emeroberio yokonekia buna chinsemo chiriachie no kugania okonene kwa magendero chiaberechi kumurekerwa kigima ase amagendero koenekiwa ase chinsemecho erio gokonya ase ogokinya ensemo ya northeastern nabigense ya Kenya asobwagare na monogo konya gutanga amakongu ao ayo akoretwa kubwatkana nugonchuliria kwerire ni gatawona nigo baragendere kubwatrana nebenki enene ya World Bank nabo igo chinsemo ao ase ogokinya chi sector ao gati abensemo yetsemi ensemo yoburemi ensemo ya mate egati yayanda manke no egikarabo yokabake gwekrarwa negati yabaraikurwa se serikali ya Kenya Kwanza gati yabo mwaziri wetsemi mwaziri bwendemero mwaziri bwa mate mwaziri ensemo ya devolution egati yechinsemo chinde chinyinge. We are pumping in resources to the 10 counties of West Pokot, Turkana, Samburu, Isiolo, Marsabit, Tana River, Lamu, Garissa, Wajir, and Mandera to ignite, stimulate, and sustain socio-economic projects of building resilience in the face of adversity fueled mostly by climate change. Let me thank the World Bank for their unwavering support and commitment to this mission. With an investment of $2.3 billion since the launch of this initiative in 2018, the focus has remained on funding crucial and high-impact projects in transport, agriculture, water, health, education, energy sectors, social protection, and the welfare of refugees and host communities. The conception and implementation of these projects aligns with the focus of the Ruto administration, which was elected on the promise of improving the lives of the people at the bottom of the socio-economic pyramid. I'm therefore pleased to chair this consultative forum as we collectively evaluate the progress and review performance of development programs being implemented under this initiative. It is part of monitoring process of ensuring that we are on course to meeting the ultimate goal of enabling and target communities. Togoska bosionigo eserikali erengete kubeka emiroberi mekirano erio kogendereria gokeya ekerengo ekyo abakenya bawakana asensemo yebango. Gago kwana ase omorobiri nyarakoba okoreta amo ababwatani ao nigo muwaziri bwa ekeganja mbadi nyarakoba gagoteba nigo bono ekerenga ekenene kyomorobiri kerengete gochikona kya buna egatie bango yanyarekoba gekoyerigo herirete chikoba gekogendera koba egurube gochiase abakenya. Ani ago chinga kya abakenya banki babere bawe sokyana kwemurunganire kerenge kenene kibango eyo bakonachwa kurende amagendero nigo aberega kwira na iskegima na boigo amagori ebinto nigagendrete comment kana himiensi ya Kenya. The National Treasury has developed the medium-term revenue strategy to enhance domestic revenue mobilization over the medium term. The strategy will guide tax administration to improve efficiency in the administration of tax laws, create tax rates that will enhance compliance, and build the tax base. I will surprise you. In the medium term, we want to reduce tax rates. We are not thinking of increasing tax rates. We are going to reduce VAT in the medium term from 16% to about 14%. We want to reduce other taxes, including corporation tax or corporate tax, from 30 to 25%, and even pay as you earn. This is the strategy. The thinking of the Treasury is not to increase the tax rate.
Omuroberi obwo kumuligia orioratie kobo muraibe kiama kia Orange Democratic Movement ODM nigo yachakire kegima ase gose asababwatani abagenderete wakirana ekoko munani ngoratie koirari bagerio kurengana no bosembe gusubumanyo babwate ase amangana age siasa nene meye kiama kia ODM naye nigagocha magayo murayo ibo kiama kia ODM Raila Amolo Odinga kwerusana na siasa chense ya Kenya ero chekoranira ikirogo kyobonya kirogo ase obumbwe chinse cha Afrika. Imeye county ya Nairobi nigo munyakirogo bwe kiame kiogia ODM kurwase ensemo eyojo jaladwa nyarakoba gakomerana amona barayibande be kiama ikiase obwamo banyarakoba gwitabirana elitalia ye omugabano be county ya Siaya James Orengo koba umurayo rachikoba gakwira ekerogo gosobotenelibwa ekerogo ekyo ayango bwatekana na ebikoro bebongo igana boigo asabanyarakoba bagote Borengo enyarekoba gakoigerera ekiama ekyo nabo ko bekemerobeli metingu lekwana kenge kiame Kenya rekoba geko akirwa ekoko asinsemo imense ya Kenya. Kutakuwa na vacuum ama kutakuwa na nafasi ya party leader wa ODM baada ya baba kutoka, so tulikuwa napendekeza ya kwamba gavana wa Siaya Mheshimiwa James Orengo aweze kufikiriwa kwa hiyo kiti cha party leader cha ODM cha Kenya mzima, na sisi kama Nairobi tumekubaliana kwa kauli moja na kila mtu ameweka sahihi ya kwamba tunamuunga mkono ya kwamba tunaunga Orengo mkono apewe kiti cha party leader katika chama chetu cha ODM. Hata hizo vitu zimebaki baba, tunakuomba ujaribu tena kuteua mama ili wamama washike moral ya Asentunda entangani bononigo ense ya Kenya yenyorere libagario kubwatana ase omurobero bogo chengera gotinya obonchorere gati chinse chinde gati yabo ense ya German omurobero ogwase bana barachi gotwara umusangirekano moneno yokagirwa korekana litkoria ijuma naboigo litkoria juma mose ikeyega asensemo ya Berlin. Kwerera obiyabwa omurobero yo nigo muliki obotambase ewizara ili amangane chinse chesiko daktari Korisi ngangoi atabirenga ababwatani bense ya Kenya barachikoba wikirana somego yo barachikoba kwereri bagelio kwenekinga manyale ko bagotingia obwama tena boigo kwenekia buna ense ya Kenya yanyale ko bage ko bwatrana amonense ya Germany chi sector gati yabo area ya obonjoria na boigo obosombe gati sector chinde. Technical and vocational institutions are training many young people, and given Germany's aging population, given that demographic profile that they have, our young people can indeed find work in German industries, and it's not going to be low skill work, it's going to be high skill work, including in tech, and that's why as part of this event there will be a signing ceremony of a bilateral labor agreement between Germany and Kenya. Again, that will be the first bilateral labor agreement between Germany and Togoska mo tweni gobono abantu bali babwate oborwire gose obokongu bw'oborwire bw'eli sango osali bino zibabanyare ko bakubuliwa besoke asobonge na kweli kia amone byombe byabo una enchira eyemo yo kumanya omubaro yo nabwo kwena ne serikali libagalia bene linyare koba ikoroberia chinjira nyare koba wikirania amagani yabo gokwana niga babwatani gosabataniri kurase kyombe getere tabanta babwate o mochando yo albinism ko babere bakwerera na yango bwatikana nogo tanyora omubaro omwekerano bwabantabo babwate mochando yo eryo konyora obokonyi kurase mirobiro ao ye serikali ani goba yakwana chinga ki cyomusangrekano uyo babwate imeye county ya Kitui ase baruro kubore uchasa bantabo kwenekia buna nkweri kyabare eryo goikerwa asobwango ningo baruro kubore bwo cyase abo bisaba community health promoters kwenekia buna nkobwaterana bari nabarabo asogokera abantu bayigana kubakonya sokwerikia naboigo konya bande konyoro bwenya ase kinyagatari askribateruna abange babo nigo babirwa usiramba imako bwatikana no konyora kansa yerisangwa. Watu ambao wako na albinism kulingana na census ni watu 9,700 na wale ambao tuko nao katika database yetu ni kama 3,000 hivi. So kuna tofauti ya watu 6,000
ambao hatujui kule wako. Sasa katika harakati ile, manake serikali inataka kuleta mafuta kwa watu ambao ni walengwa wa albinism, tunafikiria kutumia community health promoters ili watusaidie kuchukua information ya wale ambao wamejificha labda huko mashinani, watu ambao wako na albinism. Adui yao namba moja ni jua. Wengi wamekufa, wametuacha kwa sababu ya saratani ya ngozi. Na wale watakaopatikana, tunawaambia waende hospitali, wafanyiwe disability assessment, na pia wasajiliwe ama wajisajili katika program ile ambayo tulianza, serikali ikaanza, ya self registration. Wajisajili, wajiandikishe ili tuweze kujua kule wako. Roboti oru rurengete kumanya omubaro nabo igo serikali kubikemero bili maikirano gochiase abantu bwate obokongu no mochando bwerisangwa mwanchumo ligereria naro ugosena ruo rogotoikio mweri obwemanye Jumatatu maragoba ya bono ase Evelyn naro lirenga mubaro yo ngalire natika goteba ensa ya mungano muyana no chikoba kwenekia ngakero kendo ene nilibaga abantu abankonyora ko bagwesoke ngekora banke babere bakwebisa banke babere bakonyora bana babwato muchando iga bakubabisa kwegura banke babere bagusiriye mugima akubwatikana na cancer yerisangwa. That means babere bakwebisa sege kigetambe abatari kugenda nyegetari guseba nyoro buwene kwa nyoro muntu asukwe bisoko tari konyora bokonyo be serikali yakwenana kwa nyoro muntu ikira sago ikira umuchando bwo konyora cancer yaba too late kera kono sinyegetari akoba diagnosed na cancer oika okwanyoro ikira sago siri bugima bwaye pange na baro bakonyora ko bakune goseba bago siekiro iskase merobelia botambe asinsemo na bango matango tabarenga abantu abachi albinism nigo babwate demand ya sana ujase chinse chinde chinyinge ati yabense eye ya Tanzania. Kurinde nyara misi albinism ne nabere ere categorized ya sabantu bari novorema na ere nabere categorized na ogukura ko gose esegete kurwa butamenye neri na ekero muntu ndewensi anyore kanire tari wancha umwana iboru goso muntu iboru goso muntu atwaro bari masovuma bwaye esegete kurwa butamenye neri na ekero muntu anyoriru ono no mwana iboru kabwate bari mabonde bwensi goso no muntu ikire na umuntu akwiboru kari buya oika chinga kigeteiga kwanyoro twaliro borema nere buya ekero umuntu atwarira borema twamwanchirana twamosokia nere over registered iga gekora abantu bari no borema ngo kibari banyora support from the government at least no natari government yoka none kuna some good Samaritans aba Samaria baya bakwena na obokonyo bwo cyesa abantu bari no borema igonere buya ekero kwarorire umuntu abwatu muchando iga mumete serikali nkorwera bokonyi kwimukiye tamukiro kwamanya ngajya abantu abayiga bakwerikia tarachiya bisiche serikali chechi county gawo gagetekere kera serikali ya county nebwate chiya bisiche abantu bari no borema register this person nere kerokende kere mirobero ya serikali na kyoko nyorana ne kiri umuntu yege kire kiri na utwarire gose no burwaire gose ikere nabona abo beri sangwa batwarire gose kansa yeri sangwa na beko ba isi ya gose ko ba raisi konyoro bokonyi bokonyoro no buwenya asincinyagetari. All right. Maite ngawata serikali enene serikali chichi county ngekogera nonye oende ase ebunge ya county ya Kisigali na bokonyoranga nonye abaishimiwa mbarora aba MCA bachorire specifically bali ya bagotenenera amaganyo y'abantu bali ya babwate oborema. Yes. Igo emeswa dende yonsi erengete abantu kerokende bali babwate amaganyo na kerokende barabare mavu niga magani yabo naro konyara kwa wako wakilisha kubwatakana nemeswada iye koirwa asoboteniri bwechi county gwetera se aba MCA nonye ase National Assembly boigo abantu baroro balia babwate amagani abagende tokoba bakuwakilisha bantabo etaro yayo murayibwense yarete kurwa sense ya China taranyara ko bagakoraria igekabwa kitenekerekyo Nakikengana by the way naroche I think in 3 years chenere ko bachigweta almost 3 years for the first time naroche umugabano we county ya Kisii Simbarati uko wasoka isko setaro eyo
banyate ko bakwenda amono muraibwense Daktari William Ruto koranga no bwa matiboro bya kigima asenga kibono ntwanya koranga umuraibwense okogenda isko na kero kende bakotara amono mugabura be county ya Kisii. No gusemeria saba Kenya ni tare ya MES ya China ni chikoreta amatundo mente twachire ku notice ibinde binge none Kenya gutumeka nigo bikurinze ya China. Yes. China ni manyikanite sana samangana iyo borosia mangana engineering ibinde bito gutumeka okonyora kirikire made in China and want to take it tuikire kono kwikena waito munabara ya bagere tukoreta ya bucha sense ya China ni chigo konyense ya Kenya ni tuikirase China ko gorege ndokirikire made in Kenya. Made in Kenya. Lakini kiango gete muno kigima Evelyn ne inchira umuraibu ensanyala takoba ga komwakera umuraibu mubwazimio Raila Odinga ekoko. Onyore setaro eyo ni ganya takoba ekoleta amo abarai bechinse chirogongo rwa Afrika. Abanya takoba komera na igari China. Nonye kirenge kenne kiaringa bachiko bakobeka chinchira chia ogotingia obwamate kurinde kando maiga ya tent muraibense Daktari William Ruto nanya takoba kora ebikaro amo negatia baraibe chinse chirogongo rwa Afrika seboigo anyarete koba by the way ntwaro chinonye Raila was there in person. Banago matenga oyingwa kereko ko talinga Kenya mutigete no tora munerega iga bono ntore no ko semerenga kero kenda gatia bari boro ngoro Afrika nya tukoba gwikera banyara ko bagonchoriri birengere byabo kubatikana rende nenkwane yo ya eyamasayemo igoro yechinchira kero kende umurai Raila Odinga rachikoba kwene kingonyare ko bagotinya amangana yonse urochenga nabaitete chinyi nabaitete chinyo nivere gutumia rigenerimo ikaro chigwetara na chizo chinde chiosi konyora akatumia rende libagelio ilio koni nere chisera cha Raila Odinga ikirege tambukire kiya kigima ndo cha bakenya mbakego kirete kigima for the first time kwarorire kuna obu amate burubuya bitanumara yo yorenge kwamereria serikali ne serikali obu mate burubuya Aino kwegenda nobuyambororo rometera iraise ko irekero gekyo kya AU advantage neroro tani ase nontari chinse chi Africa chio kanone nse ya Kenya ne advantage neroro ase okoreta ne amagendero nabo igo gutinyo bwamate gati ya Kenya ne chinse chinde chorogongo rwa Africa. All right, sema yakieni anene ase omobasukano libwa umurere nyagitari ne regari ya area level 4 I think sebono umuroberi oliyo bwoko korerwa sampling ria DNA onyara ko bogo chakari tukolera kurumambia Evelyn twaligereria abo twara egatia begori bali banyara ko bagukira na gari ya babwate yani amma isugusugu amanene kigima kubatakana nabana babo gusiri bugima ase chinchira chiriye chobo tutukana amisi namaitenenga nayo wichana kigima tindi gotakana kwanira mangana yumona yakogara we get emotional nengana yo wichana kigima mwibori inyora banambaro bataranyorekana wikabono abaibori basinyire bakuburi bono ngai umwana ito tutamaiti mwibori narario kwa noteba buna mbuya manyo umwana one otokire asireti obugima juu after all ni manyo otokire asireti obugima there is nothing I'm going to do enemirobero ya Nyasaye kendege nakore Nyasaye nabwate mirobero namaiteki ngo chikiaringe gukorekana namaita bana baito ngusira barenge kurinde ne serikali negenderete nemirobero ne yobo tukina kubarigia abana baburete ntwaro chigoro mu yegaboko basabira abana abo bari basireti amagima no betego gukorekana na bono no muraibense abereka gochemense ya Kenya antochie koigwa ningi gose ngike yara kwane kubatkana ne obutki ase ensembe yo igore yengane yo gusira magima korende nyora chini chinga kichingo mutwarare chiskuru emi baskana emerero ya chakire kwene kiwase chiskuru awantu maitingi yo chiyakorekana nkiyo chikiaba egekorege ndobunye kinja korekana tena last year twagoche eskuru embo mna yachaka kubwata umuriro kwa ndamambio kuboka kwa skuru gete korene no kwegena n'abakenya no nesegete unatiga tusabere ense itu ya Kenya tiga tusabera abana baito bari ase chisukuru eriyo bikore bye bibe bieterare bibono sana bali no maite na serikali nere especially wizara area yichisemiti sawe ni call sekuligereria nga bange mbaligeretinga serikali nebegete merobeli ndeyo sikwendekinga bana uburendi bwabo bwanyare kwa bugotinga wachinga kibare ase chisemiti abo tambe to ari tkolera ntwara nonye kurwase chi university
abaorokiwa bechi university nigo bachaka na barabukorobeka naskeli bagotabanga yaya the new funding model university una serikali kumranchi kira mokoro watanga dalili ya mvua ni mawingu bono ikira mwe serikali nero ya mangana ya engagete ibwenete nere iri gitambugero kyabwango oni no kumbera na barabo banyara ko bako bayerera boikirano na rayaro rorika bagotiga abana na ragari SM ya Nairobi ero ne chitiaga skimpi ero yale giji street chirichiaga whatever education is the key masomo ndio kila kitu chisemi na chukiregente kona inde mabwenta kubekari abosyo mangana ye chisemi gekogera without masomo gose chisemi bintu binde mbiali nkigocha gukoreka na mensi ya Kenya go serikali tigetheke bitambukiro bibwenate kwene kyabuna sector isemi yaberege kurigererwa mono inda misinyura ine tamu ya gatatu etamu enge kigima enyingi kigima korengana ne kalenda ya masomane ni umwaka yo 2024 abana bayigorete skuru amase mungu cyare gukoreka na matemu amanene ndibone bikore bune bigekero bikokoreka no mete iyo kuirera abana batwara obwoba nona se skuru abali batwara obwoba abayibuli abanyene batwara obwoba mubuli bono mete that time ekraro lechi skuru chiko yiga umubuli acha gutwara kerengereri umwana none ngo murusie boarding murete ba public day school yani kunya rumu buli none kareka tali settled mind jua mete mwana abana banenga tigete boarding chi skuru aho chikurigere news skuru ya yire ono kwanya no mubuli ime ya tali settled do cha gutwara wasiwasi abane skuru bono none class ime baroro they are just there munda uchikora ndo mbutuko bori haketurabo kitanyore tuyirete maiga usingi what will happen next kuna no kugenda na twate banyasabe gago konya me pepo mbaya ipotelee mbali na bage serikali beke miroberio ko ine kyabuna one namangana power connection sase chiskuru abegago ebege koreka na century bwenera ta century nyikeranu nabantu babwato bumanyo bwikiranu elyo ko nabali bane kyabuna by day I think it is cool abali mu bwente ko kubeka some nini ebitambukiro byo kwenekya buna like every month maybe at least at a certain duration ngotarira bali no ne dormitory classes barora na ki connection ya mangana bali no na abantu abamanyi bamangana electric bali na ki connection ye ko lirege ko rumete na chi school cya bamara na bamete bara bakabara sana bakonyora umwana ale form 1 akini amete ko connect na bako connect go cia kerobu yoka no kero kende go se kerobu ya sare kero sine dormitory umwana ukirega gwe form 2 gose mwana onde wese nimanyite mangana yo kurekaniga I think mabwenda kubeke strategy ya abantu bareta abantu abara bamanyi bamangana yestima bakora monitoring bararigireri binte imbu yabire gekona boko nyorege ndongerari ose gesaregete onde tamanyete gekonya gusarege kwa chikonyora kiaretre muchando. All right, serikali ya mwaka w'ikirubere na ikomigose 2008 niko yana tokoba gekubwato kachi policies kiri chiko guide wasa kiri chiko rotota nabo igokora anene ogotingwa kwa uburendi ase chiskuru gati yabo umurubiri abana mbarenga batakere baba ase dormitory Evelyn doraro no nyasi chinsamo chino ko doranga abana baichorane ta ase dormitory onyene cube ko nyalika babwenda ko babane niko bara abana 8 baba times 2 rokende eyenero enchera boigo serikali benta ko bikurotota yenyara ko bikurigirenga school nebwato murango rwa exit mirango nero ko nyano nchitirisa school chinde chipekire nonye chigrill ni case of benetigirende emergency kwanyaranga na ebu mwana gutaka gutama ande kwanyoranga chigiriri chirichiregaria nigo chikomoirania insaya nigo achiro mancho murigeria mago muraibuense William Ruto korarianga amatuko atatu ari moturero lyerire mambira mambiende chibendere chonsi chiense ya Kenya no bigorongorwa East Africa nigo chirachie koba chikobekwa muringoti gatigati garende bune nchirayemo iyo koinyura mubaro omanene kigima bwa borokiwa hao iyo nyara koba gosiga bwabo kubatikana no mubasukano bwebara mwanchumo ligereria timanyeti Evelyn mbaro robato ligereti na bayo yantakoba gutubwate gutera semitanda ito emarago bayabona na sesemo ya Facebook gendo chiga tia babiri bagutuma chi ujumbe Joria kiruboko rachi semo cha Barin Kingdom otebanage ndreto kuturgereria Dolphin Mora korwa diaspora gotebano are imbe Wilfred Kombora Temo pamoja Rafael Obuoga gotebano are naintwe Teresa Umbogo korwa chinsemo chiari Yathi City agoteba kondani
Dolin Kemto Mwenga pamoja barareba Mintevali na misi kazi nzuri mwafanya na mwensi muligeretie ngo baganirya ubutkobu ya Dolin. Clau Nyakeza agoteba tuned in Makia agoteba obosomi obuya bwamangana amaya. Alright, naliga iganero lika SMS yakoro kuanganera ni kode masio toto kuruchisemo kire kya utamba iryanyi agotebangano ale imeya emanye Jumatatu boigo nimanyete is one of the people I think wametegaria naragotebanga nigo bagenda tamuno musiba pole sana ni kode masio sokorara kwa mwako mino mze Benson Onchimbo Miregwa oyo ogosangire okorengeri tukorera nyara ko bakurusigwa asengero litukoryangyo boigo murubiri boko mwene oranyara ko bakoneki wali tukoria Jumatano kwa nieba yeti mwingima ya emanye Jumatatu na intuetu atomire pole na arambirambia ito uchase mucho yomirewa. Mbiyemana aba balia mwezi mugenda taho turigerera kurwa chinsinyo au nyoro na utamba simrobere osi ya Ndizi TV na bogotonyora sensemo ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital wetra sensemo area ya Facebook Ndizi TV News Digital wetra se website ya www.ndizitv.net Ritriane Evelino Serra Sara Momanyi nero ne kyachibicha nero gicha wekere asentre ya bene Lydia Mosensemo ya kaberone kinganyale ko bagochera wetra sumuno bimanyiriria ngoro kwa Josephat Messi to kwaganiria obo tukobotero na bwego oborigero buya wemerubire kubotya imeandize TV. Bye bye.